Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Buset dah, tiket timnas PS Argentina mahal amat ya. VIP Barat dan Timur 4.250.000. Kategori 1 2,5 juta. Kategori 2 1.200.000. Kategori 3 600.000. Enak juga ya jadi panitia. Besok gua manggil kakek Zeus sama Inces ke GBK. Pasti banyak yang nonton. Dari yang muda sampai yang tua. Gue jual mahal deh tiketnya. Semahal apapun tiketnya, pasti banyak yang beli kalau buat kakek Zeus mah. Dengan begitu, gue untung banyak dah. Terus gue jadi kaya. Wah, kakak. Namanya juga orang lagi menghayal. Wah, kakak. Wer, negara pilihan lu kalau lagi Piala Dunia negara apa, Wer? Argentina lah, soalnya ada jagoan gua di Argentina, Mbappe. Mana ada Mbappe di Argentina? Ada juga Messi. Messi mah udah nggak main, Ing. Lah emang apa? Asam uratnya kambuh mulu dia. Kaget sekalian turun bro. Terus kalau Argentina lawan Indonesia, lu pilih mana, Wer? Waduh, emang Indonesia masuk Piala Dunia, Ing? Kagak paham lu ya. Besok ada pertandingan persahabatan, Wer, antara Indonesia vs Argentina. Lu mau dukung yang mana? Lah, kalau lawannya Indonesia mah, gue pasti dukung timnas lah. Itu kok baju lu Argentina, Wer? Ya udah, gue ganti ntar pakai baju partai. Nonton langsung aja, seru banget ini, Wer. Besok. Apalagi udah punya tiketnya dari sekarang. Emang udah dijual apa tiketnya? Ntar ditipu lagi sama calo tiket kayak konser Coldplay yang viral. Kalau gue mah anti tipu, Wer. Masa tukang tipu ditipu? Ngadu ilmu dulu dia sama gua. Bahasa lu tinggi banget, Ing. Lu sama kauk aja masih kena dikadialin. Yalah itu mah, gue lagi lengah aja, Wer. Kalau kagak lengah mah kagak bakalan bisa. Kau ngandelin buaya. Buaya siapa, Ing? Buset, bocah tiba-tiba nongol kayak ikan sepat ngokop. Kau, lu mau nonton Indonesia vs Argentina nggak besok? Kagak ah, kagak punya duit gua. Buat ngerokok aja susah. Segala nonton bola di stadion yang pakai tiket. Mendingan gua nonton di rumah sama aja. Yah, dasar norak. Susah dah kalau bukan anak tribun mah. Ya udah, Wer, kita aja yuk. Ayo kemana, Ing? Beli tiket lah buat nonton besok. Emang lu punya duit buat beli tiket? Lah selagi ada lu mah, gua agak bingung kawanku. Iya, gua baru inget, lu mah tanpa gua mati kelaparan kali ya. Kok kakak. Emang berapa duit tiketnya, Ing? Gua denger-denger sih bangku yang standar doang 1 juta, Wer. Bujuk, kagak kagak. Mending gua nonton di TV ah. Ayolah kawan, kapan lagi kita nonton langsung? Iya Wer, banyak supporter cewek di sono, Wer, cakep-cakep. Sumpah dia. Yang bener lu, Ing. Yang janda ada kagak? Buset ya, yang perawan aja ngampar, Wer, apalagi janda. Udah pasti ada lah kawanku. Yaudah ayo, Ing, kita beli tiket. Ikut. Nonton di TV aja lu. Tadi katanya mendingan nonton di TV lu. Ah bisa dibayarin dolar, Ing. Udah ya, terkehabisan tiket kita. Oke, gas 12 kilo, Ing. Lah, itu kan punya gua. Minjem dulu, Wer. Wah, kakak. Semalam Hongkong keluar nomor berapa ya? Buset, tinggal ampasa doang. Wah, kakak, rasain lu. Ayo aja, kagak ngomong lagi. Kopi bekas gua, kakak. Lu ngopi bengis amat, Den, sampai tinggal ampas doang. Gua rasa kalau kagak gua encot, ampasnya lu seduh lagi ya. Mata lu tiga. Semalam Hongkong keluar nomor berapa lagi? Buset, kan lu ada HP. Lihatlah di HP. Yaudah, hotspot lu hidupin kek, bentaran. Iyalah, kagak punya paketan gua. Hari gini gak punya paketan, mamaluin gua aja lu, Lai. Buset, lu aja tiap hari hotspotan mulu. Ada juga lu yang mamaluin gua. HP doang elit, tapi paketan sulit. Den, ngomong-ngomong, besok Argentina lawan timnas Indonesia, lu kagak ada cita-cita pengen nonton apa? Yaelah, nonton di TV sama aja udah. Kagak punya duit, mendingan gua buat beli rokok sebatang. Beneran lu kagak pengen? Yaudah, gua tinggal lu ya. Lah, lu kagak setia kawan amat, Lai. Ngikut. Bodoh-bodoh ngikut. Lah, kayak bocah minta beliin mainan, lagi kekejek lu. Yaudah ayo, ngikut, tapi ganti ya duit gue ya. Lah, lu punya duit itu? Lagi pengen nonton. Lu tembus ya di Hongkong. Tembus, cuma 3 angka doang. Itu juga nomor yang kemarin lu buang. Yang gua buang. Yang mana sih, Lai? Itu yang kemarin lu catat di bungkusan rokok. Ya adalah. Nyesel gua. Tau begitu mah, gua pasangin dah nomor yang itu. Mak. Udah ah, cengeng banget lu. Udah, yuk kita beli tiketnya, keburu abis ntar. Gua ngambil motor dulu dah. Lu tungguin di sini ya bentaran. Bang, mesen tiketnya, Bang, buat tiga orang. Maaf bang, pesen tiketnya lewat online, bang. Yelah, langsung emang kagak bisa apa? Bisa sih. Lah, terus ngapain saya disuruh mesen lewat online? Lagi males saya ngelayanin, bang. Eh buset, ada ya tukang tiket begitu. Kalau jadi bosnya, gue pecat ini dia. Ya udah, nih bang tiketnya. Total jadi 3 juta ya. 3 juta, Wer. Bayar, Wer. Yaudah, tar dulu. Lah, dompet gua kemana ini? Lu umpetin ya dompet gua, Uk. Mata lu, kan gue di depan lu dari tadi. Masa iya tangan gue bisa manjang ke belakang? Iya juga ya. Wah, gua rasa ketinggalan rumah ini, Ing. Yah, terus bagaimana ini jadinya? Tuh kan, makanya gue males ngelayanin lu pada. Udah kelihatan dari muka-muka lu orang susah. Udah, nonton di TV aja sono. Buset ya, songong amat ini ya tukang tiket. Udah sono wer, balik, ambil dompet lu. Ya Genda, gue nungguin di sini. Yelah, iseng banget gua sendirian baliknya. Ing, temenin gua, Ing. Yah, dah lah. Ya udah dah. Ya dok, lu tungguin di sini dah. Gua nganterin Wer balik dulu ngambil dompet. Kesel amat gue ya, Ed, gue garot lu. Lah, kayak Helder, main garut-garut aja lu. Lu liatin nih, teman gue balik, gue bayarin bacot lu. Den, Siap, Lai. Udah yuk kita berangkat beli tiket, ntar keburu kehabisan. Kemon, Lai. Eh, ntar dulu, Lai. Perut gua tiba-tiba mules ini. Nungguin bentar ya, gua boker dulu. Ya adalah, udah gua bayarin, masih aja nyusahin lu. Udah buruan, jangan cebok lagi lu kalau bisa. Mata lu sobek. Udah ah, keburu berak di celana ini gua. Nih, gua udah kelar, Lai. Berak lama banget, Gordon. Berak batu lu. Sorry, Lai. Tadi gua sambil nonton X Hunter. Buset dah, order apa lu? Udah yuk, keburu kehabisan kita. Kemon, Lai. Ngapa lu ngeliatin gua? Gua makan lu. Di, pede bener lu bang. Emang lu saruhkan? Gue liatin karena ganteng. Gue mah ngeliatin lu lantaran heran. Lu sejenis manusia apa hewan? Buset dah, nyakitin amat ya. Ed, lama banget sih doer sama Toing. Ya, dialah. Bocah gua telepon kagak ada yang aktif. Ya, ditinggal sini gua. Malahan kagak punya duit buat balik. Ngapa bang, muka lu sedih banget romannya? Ditinggal kawan lu ya? Kakak kakak. Udah, gue mau nutup dulu, udah sore. Me, me, me. Lah, kau ngapain lagi nangis di sini ya? Kayak kambing. Eh, kau. Ngapa lu lagi nangis? Kayak anak tiri lu. Gue ditinggal sama Toing, Mang. Mau balik kagak punya ongkos gua. Untung ada lo, Mang. Gue numpang ya balik sama lo. Iya udah, tapi ngomong-ngomong, tukang tiket udah nutup ya, Uk? Udah nutup, Mang, dari tadi. Apa gue bilang Den? Lu sih berak lama banget. Jadi ketinggalan kan kita tiketnya. Batal dah, gue foto bareng sama Messi. Ya, sorry, Lai. Namanya juga mules, Lai. Makanya jangan kebanyakan nonton X Hamster lu. Udah turun dulu, gue mau puter balik. Ayo Uk, naik. Lah, lo, Lai. Lai, kemana lu? Lai, ya adalah, gua ditinggal. Lai, buset dah, lo Lai bener dah. Gua gimana ini? Lai, dah Lai. Tega banget dah lu ninggalin temen karib lu sendiri. Besok gua kagak ajak nonton X Hamster lu ah. Ah.